Fori fori nomaz fore, uggwá boi nomaz fore. Te ere maincé masala saito saáde kurusi wala ebadot ki beci kobul óibo, naki boi nomaz fore ebadot beci kobul óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, mosjidor mazé musolli ókkol nomaz fore de ére, baaz musolli ókkol mazur, ére hodún kurusir uore fore, ar hodún boi boi fore. Te ematta boi boi fore de, yá íba ki beci afzol naki kurusir uore fore de íba beci afzol? E jinis zanibálla sar, añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé asolan hákikotor mazé nomaz mocru tíyaiyóre nomaz foron. Zodi takot táke, yáni kiyam, ruku, sujud, iín nomazor rukun ókkolor bútore. Zodi honikkattún istitaat táke, zodi hono biyaramor sababe yáto bura, yáni Cékul Fani ói giyé goi, íba zodi tíyai no faredde óile, bála gorí ruku no gorí no faredde óile, bála gorí sojida gorí no faredde óile, zendilla gorí fare endilla gorí foribó. Íba mazuror bútore ki gora zaibo? Cumar gora zaibo. Ei jinis yián añárattún zehenor mazé raká foribó. To báiye buzíbolla saádde hodún maincé kurusir mazé fore ar hodún boi boi fore, honna beci afzol? Ére kurusi udda boi foronor mazé afzoliyotor hono masala nai. Yiánolla hono nos nai. Lehaza yiánore añára forok gorí no fariyum. Zattú zeddúr wasaat asé, engorí foribó. Masalan, honikka tíyai no farer, niuri farer, niurat foribó, niuri no farer, kurusir mazé fori farer, kurusi loi foribó, kurusi loi no farer, boiyóre foribó. Yáni, ér hono dóijja nai. Mutamuti main hotá óilde ki, nomazor mocru tíyon, tíyaiyóre foron. Yián óilde ki nomazor rukun. Zodi íba mazur óiye dóile tíyai no faredde óile zeddúr doroja, zeddúr haiyator mazé, zeddúr cekolor mazé íba fori fare, eddúr gorí foribó. Ére hono dorojator mazé hono bec kom nai. Ruku, niurat foredde íba loi, kurusit foredde íba loi, boiyonot foredde íba loi, hono kisimma bec kom nai. Kiyal goijjó né ze? Tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين." Tóile nomazor uore muhafaza goron, thaim azi foron, naga no goron, nomazore maze maze eri di no felon. Yián beci zoruri insanottún, zodi mumin óiye dóile, musolman óiye dóile, nomaz hodiba ek hottó udda khilaf no goron zoruri. Zeéngorí fare, mani tíyai no fare, niyorat, niyorat no faile kurusit, kurusit no faile boiçat, no faile ebbere neçi neçi foribó, icára gorí gorí foribó, hono osubida nai. Tar bade nomaz eri don, zetún foijjonto húñc asé, jaiz nai córan. Toi uggwá hádis córif, عن عمران بن حصين رضي الله تعالى عنه قال: كانت بي بواسير، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة، فقال: صل قائما، فإن لم تستطع فقاعدا، فإن لم تستطع فعلى جنب. رواه البخاري. 1066 nombor hádis. Hádis sóhi, hádisor maze hono kisimma gubar nai. Hozrot Imran bin Husain rodiyallahu taala anhur hádis, tañí hoódde, añáttu bawasir accíl, fecáb goríbar somot, fehana goríbar somot furi diri, yáni fehana gorí no fare, kiliyar gorí lou aiyé, rokto aiyé, bawasir mani to añára buzor. فسألت النبي صلى الله عليه وسلم, añí hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamottún fusár loilam, añár hálot endilla, te keén óibo? فقال: صل قائما. Nomaz tíyaiyóre foriba, فإن لم تستطع فقاعدا. Zodi no farodde óile, biçat foriba, جالسا, قاعدا mani جالسا. فإن لم تستطع فعلى جنب. Zodi boi udda no farodde óile, Yáni neçar mazé foribá. Zom mani ek kinara óiyore. Mani, yáni neçi neçi. Beitta hotár mazé. Tóile hádis córif ibár uore muúntu diyóre fukaha keram ókkole saiyó abar. Añí ulama ókkolor akwal nokol gorí de yían mani bas ki hoódde ki hoódde yá, hoódde ulama ókkolor koulor hoódde nokol gorér, ulama ókkolor hotáre hoódde giya gorér, mani, dolil der. Añí ulama ókkolor hotáre dolil didde no. Hádis córif óttu ze hádis, Buhári córifor hádis, 1066 nombor hádis, ibáre muúntu diyóre ulama ókkole hádis ibár uore ki akwal nokol goijjé, yían onorá nokol gorí de añí. Ulama ókkolor koul nokol gorí de no añí. Hádis ibáre muúntu diyóre ulama ókkole ki hoiyé yían nokol gorí de. Manúic beca beci zuban sosora féle. No buzí to buzí re ene fatíjja hotá ekkán hoi féla boita. Hoódde onorá hoódde hádis de Kuran mote solo buli hoór, hoódde yá, hoódde, Imam Ibne Kudamar hawala dor, Imam Nowowir hawala dor de. Añí hawala didde no, ítara e hádis ibár uore hondilla hondilla montobbo, tarár dárana, tarár rai, tarár akwal, yían nokol gorí de onoráre. قال ابن قدامة المقدسي رحمة الله عليه, bout boro imam, fokih. أجمع أهل العلم على أن من لا يطيق القيام له أن يصلي جالسا. Mugnir mazé 1 nombor jildor 423 nombor hádis, 23 nombor sofha, afwan. Imam Ibne Kudama rahimahullah hoódde ki, tamam ahle elom bekkún ejma, zibá manúic tíyai no fare, tíyaiyóre nomaz fori no fare, ibá boiyóre foribó. Tamam ahle elom bekkún ejma hoódde. Hoódde yían, ahle elom bekkún ka ejma óiye, e hádis córif ibár uore istidlal goríyore. Wade mashayikh. وقال النووي, Imam Nowowi rahmatullah alaih, Muslim córifor shareh, bout boro fokih, imam, muhaddis. أجمعت الأمة على أن من عجز عن القيام في الفريضة صلاها قاعدا ولا إعادة عليه. قال أصحابنا: ولا بنقص ثوابه عن ثوابه في حال القيام لأنه معذور. وقد ثبت في صحيح البخاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل مقيما صحيحا. Imam Nowowi rahmatullah alaih formaiye de, Al-Majmu'ul Fatawa mazé, Al-Majmu' mazé, óde 4 nombor jildor 226 nombor sofha mazé, hotá yián wadeh foriskar. Uggwá manúic tíyaiyóre nomaz fori no farer, íba boiçát foribó. Hóde boiçár mazé foredde íba loi, kursir mazé foredde íba loi, tíyar mazé foredde íba loi, hono sowabor mazé bec kom asé né? Imam Nowowi rahmatullah alaih hóde hono kisimma bec kom nai, barabor sowab faibo. Hóde yián kene buzila? Hóde Buhári Córifor hádis, honikkiya biyaram óiye otóba musafer, hóde íba barabor sarabor sowab faibo, mukime zendilla zedún sowab far, íba edún sowab faibo. Ei hádis córifor uore istidlal gorí Imam Nowowi rahmatullah alaih ki hoór? Hóde tíyai foredde íba loi, kursir mazé foredde íba loi, boi foredde íba loi, hono kisimma sowabor mazé bec kom nai. Wade mashayikh. وقال الشوكاني, Imam Cókani rahmatullah alaih, Nailul Autar lekí de íba bout boro fokih, imam. وحديث عمران يدل على أنه يجوز لمن حصل له عذر لا يستطيع معه القيام أن يصلي قاعدا، ولمن حصل له عذر لا يستطيع معه القعود أن يصلي على جنبه، أن يصلي على جنبه. Nailul Autar. Nailul Autar mazé Imam Cókani rahmatullah alaih hóde ki 3 nombor jildor 223 nombor sofha mazé. Subhanallah ya ikhwan. In boro boro muhaddis ókkol, imam ókkol, ítara, yani ki, yani hádisor uore istidlal gorí hóde, ítara hono nizottú hóde no hotá in. Toi Imam Cókani rahmatullah alaih hóde ki, Hozrot, yani Imran ibn Husain rodiyallahu taala anhur hádisor uore istidlal gorí hóde sei wadeh jiddan. Honikka zodi tíyai no faredde óile, íba boiyóre nomaz foribó, íba, yani íbare mazur hísafe cumar gora zaibo. Ar honikka boiyó no faille, íba hoóde neçi neçiyóre foribó, hoóde iín mazur ókkolor bútore cumar gora zaibo. Mazuror nomaz loi, yani zetará sóhi asé, ítarar nomaz loiyóre sowabor mazé hono kisme bec kom nai. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية. Cékhul Islam Ibne Taimiya ki hoór sói? Mojmuul Fatawar mazé. وقد اتفق المسلمون على أن المصلي إذا عجز عن بعض واجباتها كالقيام أو القراءة أو الركوع أو السجود أو ستر العورة أو استقبال القبلة أو غير ذلك سقط عنه ما عجز عنه. انتهى عن مجموع الفتاوى، 8 নম্বর জিলদ, 437 নম্বর sofhar mazé. Subhanallah, ya akhwan. Nafsul kalam. Yani, hono rukun, zedún rukun asé, ér bútore hono ekkán cizor uore zodi ajiz óiye dé óile, íba zendilla gorí faribó, endilla gorí óre nomaz óre ada goríbo, hoóde íbare mazuror bútore ki gora zaibo? Cumar gora zaibo. وبناء على ذلك فإن من صلى الفريضة جالسا وهو قادر على القيام فصلاته باطلا. Etolla e dolil ín bekkín muúntu diyóre, ar zedún aimma ókkolor akwal nokol goillám, ín bekkín muúntu diyóre, honó uggwá manúic tíyaiyóre nomaz fori farer, kader íba, tíyanor, íba zodi boiyóre nomaz foijjé dé óile, hoóde íbar nomaz batel. Kiyá? Kiyam yián rukun. Íba rukun tork goijjé dé etolla. Karon óilde mutaammid rukunore tork goijjé dé. Yián búlor sáñte tork goijjé dé hotá yián buzá no zaibo. Tóile mutamuti ki hotá óilde ki nomaz kiyam ziyán asé, tíyon, yián óilde ki nomazor rukunor bútore, yián hámaha maincóttun tíyaiyóre nomaz fora foribó, zodi estetaat táke dé óile, zodi ajiz ói giyé dé óile, íba ze halotor mazé, yani kurisir mazé ók, beçar mazé ók, neçar mazé ók, foribó íba zendilla gorí estetaat asé íbar. فاتقوا الله ما استطعتم. Toi óde óde mazur loiyóre, sóhi loiyóre, hono kisme bec kom nai, nomazor mazé eddoilla sowab faibo. Acá gorí eddur foijjonto onora sual juwab óiye. هذا والله أعلم وصلى